Después cada miembro del Partido Laban ng Democráticong Pilipino por 18 años, y deja el congresista Celso Lobregat con el partido y transferí para na Partido Democráticong Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban, el partido del presidente Rodrigo Duterte. Oficialmente confirma con este el congresista na programa Dateline Teleradyo en antes tarde. Actualmente, yahura ya si Lobregat como miembro del PDP Laban con el Speaker of the House Pantaleon Alvarez del noviembre 15 este año. Si Lobregat ya habla, ya decidí él para cambia partido por el de su deseo para poder pa servir más con di su mga constituentes. There is a season and a reason for everything. Finally, we have a president from Mindanao. And at the same time, we have a Senate president, Coco Pimentel, and a Speaker of the House, Congressman Speaker Pantaleon Bebot Alvarez, who is also from Mindanao. And I will best serve my constituency if I join them and the party to which they belong to be able to better serve my constituency in Zamboanga City. Ta cree ita soporta también según él con el mga programa del presente administración, razón si por qué cambia él para na mencionado partido. Asegún con Lobregat, ya consulta él con el mga miembros del LDP aquí na ciudad antes de decidir para cambiar partido. Y pide también según él el blessings del Executive Vice President del LDP, Senador Sonny Angara. Ya envía también según él carta con el chairman del LDP, Edgardo Angara, donde ya pide él permiso con este para man leave of absence na LDP. Buenamente, el conversada de amon de Senator Sonny Angara and mo ay hablé con él, hablé yo Senator Sonny, yung con él. The coming of the new administration and with the supermajority in the House has changed the political landscape of the Philippines, Mindanao, and especially Zamboanga City. And tayo, I think I will best serve my constituents if I join the party of the president. Hablale, Noelle, ano, he was in full agreement. And so, buenamente, el leave de mío na LDP. Mientras tanto, ta cree el Consel Charlie Mariano, miembro del LDP, kay un bueno desisyon el cosa ya hace si Lobregat. Political rights según este de Lobregat, ita soporta él con este. That is part of his political rights. And that is also part of the political realities that we have to consider if we are to get the support of Malacanang, especially in the overall development of Zamboanga. Not only through congressional funds, but other support that could be extended by Malacanang. Importante kayo, politically aligned to na partido del presidente. And I think being a veteran politician, Congressman Lobregat knows exactly what to do to enhance his representation in Congress for the city of Zamboanga. Ta cree según él que hindi ay tiene grande efecto kanila mga miembros del LDP el salida de Lobregat na grupo. Ya hace también claro si Mariano kay no ay convinci kanila si Lobregat para sige cambia con él na PDP Laban. Pero si ay recibí según él formal invitación, capaz también según él para sige con Lobregat. Kami, taki pa kami na LDP, tiene del miyembro pa tamen del Adelante Zamboanga Party. It will change nothing insofar as the local setup is concerned, unless, of course, if eventually kami tamen kada miyembro del PDP Laban. For the moment, no hay pa man instruction to that effect coming from Congressman Lobregat, the party leader in Zamboanga. We will just await. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.